Bros, wetin happen now? Who dey pursue una now? My brother, the Lord is good. Amen. It's just my younger brother. He just won a sport game with BetFuse and he won a huge amount of money. Hallelujah! The Lord is good. My brother, you're looking confused. So na wetin make you carry a whole investor dey run for road? Eh? You no reach to run? My brother, you're looking confused. E be like say you no know BetFuse. Ah, they are the channel with the best statistic of bet. Ah, with sure prediction. The only thing, just join their Telegram group. You're made. You see like this, eh? Here, BetFuse have blessed our life. We are packing out from this place. Hallelujah! Hallelujah! The Lord is good. My brother, ah, rejoice with people that are rejoicing. We are packing out the Bible. Hallelujah! My papa. My brother, it is well. Hello, sir. Oh, Mr. Sabinus. Sir, good morning, sir. Morning, how you doing? Yes, sir. Sorry, sir, for the delay, sir. Just little traffic. It's okay. Yes, sir. What about the appointment letter? Okay, sir. Everything is here. No be juju be that. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Sorry, sir. Excuse me, sir. Sorry, sir. It has wet. You be mumu. It has wet. Yes, sir. Congratulations on your wetness, young man. Do have a nice day. Hello, sir. No be juju be that. Sir, I can dry it and bring it tomorrow.